Hola, soy Ximena y voy a hacer el unboxing y mi regalo de Navidad. Como ven, aquí está su colita. Aquí dice el Palacio de Hierro. Como ven, aquí dice soy totalmente Palacio. El Palacio de Hierro. Otra vez soy totalmente Palacio. Ahora ya olvidemos ese asunto y vamos a abrir. Como ven, aquí está. Y voy a abrir aquí. ¿Sí? Y aquí, como ven, dice polo Lauren. Y aquí, como no hay nada, aquí dice polo Lauren. Aquí tampoco hay nada. Aquí polo Lauren, su número. Y como ven, aquí tampoco no hay nada. Ahora ya. Y vamos a abrir la caja. Y como ven, aquí están el zapatito que tiene los caballos, el deforme, y aquí está olor a Lauren y su vestido. Y aquí está el otro olor a Lauren y sus cositas y su precio. Y aquí está un sticker y su tarjetita. Y gracias. Feliz Navidad.